بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Дагъы да намаз ичинде карагьат ишлерден санала, оьзюне кёбюсю, айрокъда жагьил яшлар болсун, эргишилер болсун, шулар кёп хантав болагъан. Бу межитлерде затлар гёрме бола, адам намаз жувунуп чыкъгъан заманны, намаз жувунагъан заман адам аякълары болсун, къоллары болсун, булай гёлегин, шалбарын, чикетин бурачалай бола, сув тийсин деп айтып. Сонг сув бар кюйде уьстюне бермеге сюймей, шо кюйде, шо бурулачалагъан кюйде, энглери, аякълары, зары, шо намаз къылып къоя. Шолай къылмакъ бизин Шафии мазгьабда эсгерген кюйде карагьат, яхшы тюгюл. Бары да алимлер токъташгъан, шолай намаз къылмакъ карагьат деп айтып, башгъа ёкъ, адам шону шалбарын шолай бурачаласын уьстге багъып, яда уьстюне гийген гёлегин бурачаласын, яда булай уллу тюклери бар адам уллу тюклерин, къатын гишини гийимин жыйып, косичка дейми, нечик айта огъар, шолай жыйып токътатсын, яда чалмасын, песни ичине багъып, шо тюклерин ичине гийдирип, шолай токътатсын. Шулар бары да карагьатдыр, яхшы тюгюлдюр. Алимлер бары да шогъар токъташгъан. Эгер де инсан шолай намаз къылып къойса да, адам намаз санала, амма шо карагьат иш, намазны савабыны аз алагъан адамлардан санала шолай этген адам. واحتج لصحتها بإجماع العلماء, бары да алим токъташгъан, шолай къылгъан адам намаз санала, амма карагьатдыр дей. Ибн Аббасдан гелген гьадис бар шо гьакъда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны, бу Бухари, Муслимде эсгерген бу сёзлер булар, бу гьадислер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Магъа буюргъан эди Аллагьу Таала етти сангъа намаз къылсын деп айтып, сужда этсин деп айтып». Олар да мангалай, мангалайын этген заман Пайхаммар ишарат гёрсетген, бурнун да гёрсетген, бурнун салмакъ сюннет, мангалайын салмакъ борч, ва эки де къоллары, эки де тобукълары, эки де аякълары. Ва шолай гьалында, ولا أكف ثوبا ولا شعرا, ва магъа дагъы да буюргъан эди деген, опуракъны жыймасын деп айтып, ва тюклени де жыймасын деп айтып деген. Шо алимлер шуну алып айта, шо намазны шолай къылмакъ карагьатдыр деп айтып. Ай, Аллагьу Таала буюргъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа шолай опурагъын да, тюклерин де жыймай йиберип, шолай намаз къыл деп айтып. Ва дагъы да карагьатдыр шолай, алда айтып гетген кюйде, тюклерин жыймакъ ва намаз ичинде гёлеги болсун, чикети болсун, шалбары болсун, уьстге барып тартмакъ. Бу айтыла эргишилеге, амма къатын гишилеге айтылмай. Къатын гишини тюклери булай авратгъа санала, оланы о йиберип къоюп, зат этип къоюп болмай. О кюйде де билеклерин, зарын уьстге тюшюрюп къоюп болмай къатын гиши. Огъар булай япма тарыкъ о ерлерин. Эгер де къатын гишини ичинде бир заты, бир опурагъы болуп, уьстюне опурагъын жыя буса, шогъар да гирмеге бола шо карагьатлыкъ. Амма къатын гишиге кёп саялы айтылмай, эргишиге айтыла шо айтылагъан зат. Дагъы да булай китапларда эсгере, намазны, гьали биз айтдыкъ чы, аягъындагъы, багъынчакъдагъы балакъларын уьстге тюшюрмеге карагьат деп айтып. Китапларда яза, йибермеге де карагьат дей. Гьали адам айтса, вай, йиберме де ярамай, жыйма да, не этме тарыкъ ону десе, адам шо багъынчагъындан гелеген кюйде адамны, эргишини уьстюне, уьстюне шу шалбарыны балакълары шону эли гелмеге гёрсете, сюннет къаясы. Амма шондан тюкюп йибермек карагьатдыр, яхшы тюгюл. Амма бу адам оьктемлик учун, бу оьзюню оьктемлиги учун йибере буса, бу гьарам бола. Амма китапларда эсгере, шолай йибермек тюкге багъып карагьатдыр ва уьстге багъып жыймакълыкъ да карагьатдыр дей. Шо багъынчакъгъа гёре етишдирип къоймакъ шо маслагьатлыдыр.